Adakon, mama. Kumusta ti school mo, Barok? Okay, mama. Ayun, mama. Amok ti hidden talent mo. Hidden talent nga. Adala ka ruden. Nya kuma? Kat kayam ti umutop ti maming adong sa saranaw. Kilada? Ano kuma? Kat nangil ko ni Rabi sa saranaw ti utot mo. Ure na kalapal palakpakan ni Papa, ti bilib-bilib na. Anak ka lang po. Bahalon mo, Gonggong. Thank you, Papa. Ay, win, Papa. Oh. Nagayam ti disminurpit. Huh? Ay, dis Virginia. Ano nga, dis Virginia nga bagbagam? Dati sakit ni Mama, Papa. Ah, dysmenorrhea. Ano na dyan? Sakit ti babae di, jay. Ti umuna nga aldaw ti panagreglada. Ah, apeng ro dara-dara ta short mo, Papa. Gapo ta jak mo nga agregla ni mamam. Di ka maawatan, nakmalagbasan. Anak ka lang po. Papa, apeng naglalay nga English dagi di classmate ko. Kat nalalay nga taga English dagiti naganak katakwada ah. Di ko na dagit. Gapo ka no ka digi di buy-buyain da. Kas kumatian niya. Kas kumati Peppa Pig, Cocomelon, Teacher Rachel. Ay, awan ang buka dagita. Apeng ngamin nga siya nga isot, pagpabuyo yung kanya kiday. Dito mat ugag ka da Mr. Bean. Pakasursurok nga naging guys. Anak ka lang po. Papa, anya gayam timpatay ni Kasinsin Julina. Na disgrasya iti motor. Ah, kaasi mo tayo. Una kat ubing pay. Saan lang nga DJ Papa. Anya. Adapin mas nakakaskas ang. Katanya ko ma. Kaya DJ kinasadot na kaya tad bumaknang. Oh. Iso nga nagasawa ti apam alakay. Word. Ang emisyon naman timon una anatay. Ito, Bram Gunggong. Agprak-praktisak, mama. Magprak-practice nga. Agbalinak to nga barbero, mama. Sukyat ko nga trabaho. Nakatado mo sa bali nga trabaho. Di ko ma, engineer, abogado, doktor, wino politiko. Nababada kita, mama. Nakat-ngatot barbero. Kasano ko ma? Kawun ano, papugis di kita, engineer, doktor, abogado, politiko. Oh. Ibagak, agdumog ka, kunak agdumog da. At agkukuti, kunak handa mo agkukuti. Maanat ibagak aramidin da. Ano? Bem, bang. Ay, mama. Oh, Agay ayam tamang ti bembang. bembang nga. Dati pinaltugan, gas natin ay ayam yung kini Papa di Rabi eh. Ha? May ayam nga. Ang malangaro din, nangit ko kuna ni Papa. Agbembang taman bakit? Paturugin talang ni Gunggong kunam. Anak ka lang po. Anat kit-kita ang tari daw, Gunggong. Kit-kita at nga mama no nakitiban. Nakitiban nga. Kitnukin na ni Papa di Rabi eh. Abi, makmakan tiri daw. Kamuman Papa, kat nangit ko nga kunana. Irikit mo tari daw bakit? Takanak. Anak ka lang po.